Nakamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Namuntlha ta khavela Dr. Joe Shirimani na Mr Post. So eka siku ra namuntlha tanihi leswi mi swi vonaka kwala ra 27 April hi fike hi vona Dr. Joe Shirimani va fika va posta a throwback ya music video ya one leyi nga huma 7 years ago ya Bengu Bengu tanihi leswi mi swi vonaka ivi va fika va tsala ku ivi va ku Shirimani teka tipondo ta wena, and then loko hi vona ti-views laha ya swi nge swi ignore video leyi fika yi kuma 1.2 million views. So leswi a swi hazi xana da munhu a nghena lela ngopfu swi clear ku leyi kahle ku va competition leyi va yi throwaku against Mr Post because Mr Post ku hi the time frame leyi Dr. Joe Shirimani va nga fika va tsala this post a nge se za a hava na one day music video leyene ya Madlokonya ya ku postiwa ka YouTube. And then loko hi languta ti-music video ta Mr Post leta ta past like n'wamzamana tanihi swi swona ku yi kume 118,000 views. Leyin'wana ya Shirimani a va feature na Dr. Shirimani ya fashion yi kume 65,000 views. So kumbe wa nge lungi ti-views but music video leya Mr Post Madlokonya loko hi langutisa yona yi le ku tirheni kahle because in less than a day ku hela a yi ri na like 23 hours a yi na already 7.5 thousand views. So the question is yi ngo fikisa 1 million views yi ya tlela leya Dr. Joe Shirimani ku obvious vo n'wi challenge a rezi mi nga commenta laha hansi mina ni nga hembani sure loko ra mi nga za mi subscribe a ni ta kombela mi klika subscribe.